Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau sab huab sab cua sab no. Hnub no zoo siab tshaj plaws uas kuv nrog Hmoob rov qab tau tuaj ntsib peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau sab huab sab cua sab no. Hnub no zoo siab tshaj plaws kawg nkaus li. Xws li cov video uas nej tau pom ua ntu zus uas nyob rau nram qab nrad tes kuj yog tias ib co video uas peb mus thaij thaij noj ntses mus nyob rau hauv tej nroog los yog hais tias hauv tej xeev li ub li no xwb. Ces xws li zaj video nyob rau hnub no ces kuv rov qab los mus rau toj siab lawm ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Xws li txoj me kev kawm tes kuv kuj tuaj mus kawm tau plaub xyoo ntuj nyob rau hauv tej nroog loj los yog tias nyob rau hauv xeev no na yom. Ces xws li tias xyoo no ces kuv kuj kawm ntaub kawm ntawv tas lawm huv tib si ces kuv ho rov qab los mus rau toj siab lawm. Tiam sis nyob rau xyoo no ces nws kuj yog ib tug uas kab mob uas corona 19 nws kuj mob heev tshaj plaws, tsis paub tias nyob rau nej sab teb chaws uas zoo li cas, tiam sis nyob rau peb sab teb chaws ces nws mob nruj kawg nkaus li. Tsoom fwv los yog tias cov nom nyob rau peb sab teb chaws ces lawv kuj txwv nruj tsis pub cov tib neeg los mus vaj mus tsev los yog hais tias cov tib neeg mus ua dag ua zog li ces lawv puav leej tsis pub los mus huv tib si. Txawm sis yog hais tias koj ua tau ntaub tau ntawv txhua tsav txhua yam thiab koj muaj ntaub ntawv ib puas tsav yam huv tib si ces lawv kuj yuav pub koj los mus tsev thiab. Twb vim yog tias kuv tuaj puag thaum lub uas hnub 21 lub 5 hli xyoo 2021, kuv nyob txog lub hnub 24 no yog hnub 24 lub 8 hli xyoo 2021 yom, piv txwv tias kuv tuaj nyob tau plaub lub hlis no vim yog tias kab mob nkaus xwb thiab kuv tuaj mus tos thi los yog hais tias sib twv nrog luag thi kawm ntawv kom tawm hauv tsev kawm los mus no na yom. Ces kuv kuj tuaj mus nyob tau plaub lub hlis li no ces kuv kuj los mus tsis tau tsev twb vim yog tus kab mob xwb na yom. Ces nyob rau lub sij hawm qhov video uas nej xws li nej pom ntawm no na yom, ces kuv ho rov qab los mus tau tsev los mus rau toj siab lawm. Tej zaum muaj tej tug nws yuav xav tias yuav los khiav dog khiav dig los mus tsev es tsis muaj ntaub ntawv txaus es lam los mus li ntawd na yom. Ces tshaj cib tshaj plaws qhov video uas nyob rau hnub no kuv yuav tham rau peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws cov nyob rau saum huab saum cua no tau kev kawm tias yog hais tias kuv yuav tuaj qhia rau peb tsoom kwv tij phooj ywg hais tias koj yuav los mus tsev los yog tias koj mus kawm ntaub kawm ntawv deb los yog tias koj tuaj mus ua laj ua kam los yog tias koj tuaj mus ua hauj lwm rau hauv tej tuam txhab los yog tias tej koom tij no na yom, ces koj yuav xav los mus tsev no ces koj yuav ua ntaub ntawv npaum li cas koj thiaj rov qab los mus tau tsev li ntawd yom. Qhov thib ib mas li ntawd, qhov thib ob mas piv txwv tias koj muaj tej txheeb tej ze nyob rau lub zos no los yog tias nyob rau lub xeev no, cov txheeb ze tshaj plaws piv txwv li tias yog koj niam hlob txiv ntxawm los yog tias koj tus kwv tus tij li ntawd na yom, ces piv txwv tias muaj ploj muaj tuag li ntawd koj yuav xav mus tsham los yog tias koj muaj tej qhov hauj lwm uas cav cav lub pem na yom, cav cav lub pem no tsis muaj dab tsi yuav los mus thaiv tau li, xav mus kom tau tas li ntawd xwb na yom, es koj yuav cas koj thiaj li mus tau, es koj yuav ua cov ntaub ntawv npaum li cas koj thiaj mus tau no ne yom. Tsis paub tias nyob rau nej sab teb chaws Amelikas los tias teb chaws Nplog los tias nyob rau nej sab teb chaws tim ub mas nej cov nom cov tswv los tias nej cov tsoom fwv tswj nej lub teb chaws nej zoo li cas, tab sis nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj no ces yog tias koj ua tau ntaub ntawv txhua txhua li cov ntaub ntawv nyob rau tom qab uas kuv los tham no ces koj kuj ho los mus tau tsev thiab koj kuj ho yuav mus tau lub teb chaws lub xeev no rau lub xeev tod thiab li ntawd na yom. Txawm tias tus kab mob no nws muaj mob npaum li no los lawv kuj ho tso cai koj mus thiab yog tias koj muaj ntaub ntawv txhij txhua yom. Kuv xav tias ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, tej zaum nej tej tug los nej kuj tsis tau paub, ho tej tug los nej kuj paub lawm thiab, yog no lub sij hawm los tsis txaus thiab. Thov caw ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws cov tsis tau paub los yog hais tias cov muaj tab tom nyob rau tej tsev kawm kho siab los yog tias nyob rau tej koom ti los yog tej tuam txhab mus ua hauj lwm deb, xav los mus vaj mus tsev, yuav cas yus thiaj los mus tau, yuav ua ntaub ntawv zoo li cas yus thiaj los mus tau no na yom. Ces nyob rau qhov tom qab qhov video nyob rau tom qab no kuv los tham rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws los yog tias chia sẻ rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, nej yuav los mus xav los mus vaj mus tsev los yog tias nej los mus saib nej tus kwv tus tij rau lub xeev no rau lub xeev tod es nej yuav ua ntaub ntawv zoo li cas nej thiaj mus tau, thiaj li tsis txhaum cai, thiaj li tsis txhaum plaub txhaum ntug, thiaj li tsis raug txim, lawv thiaj li tso koj pub mus tau los thiaj tsis raug tej tam npluaj ntes. Yog tias koj tsis muaj cov ntaub ntawv txaus li cov tom qab kuv los tham no ces koj los mus tsis tau na. Koj mus txog lub xeev no ces lawv yeej hais tias thaiv kab mob no ces lawv yeej muab koj ntiab rov qab, ho koj mus txog rau tod los lawv yeej muab thaiv li no, lawv yeej muab koj ntiab rov qab xwb na yom. Ces lub sij hawm lawv tsis txaus thiab. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, yog tias nej cov tseem nyob rau kev kawm deb los yog tias nyob rau tej lub tuam txhab deb, nyob rau hauv xeev los yog tias hauv tej koom ti es yuav xav rov qab los mus vaj mus tsev es nej yuav ua ntaub ntawv zoo li cas nej thiaj los mus vaj los mus tau tsev mas nej ua li no, nws tsuas yog tias muaj ntaub ntawv me me li no xwb, tiam sis mas yog ib me ntsis tag nyiaj ntau zog xwb li na yom. Ces yog tias koj yuav xav los mus tsev na yom, Xws tsis paub tias nyob ntawm qhov chaw nej nyob mas zoo li cas, tiam sis nyob ntawm qhov chaw peb nyob mas nws muaj ntaub ntawv npaum li no na. Nyob ntawm qhov chaw peb nyob ces nws muaj ntaub ntawv npaum li no. Kuv tsis hais lus Nyab Laj na, kuv hais lus Hmoob mas tej qhov nej tsis nkag siab, yog tias nej xav los mus vaj mus tsev no ces nej ho sau ntaub sau ntawv rau hauv qab hauv kuv mam li teb rau nej thiab na yom. Ib mas yog koj daim chứng minh na yom, koj daim chứng minh nhân dân na yom, ces koj muab coj mus photo na, koj muab coj mus ntaus zaum tim tej xav los yog hais tias tej phường na yom. Koj muab coj mus ntaus zaum rau tim koj na. Daim thib ib mas li ntawd. Ho daim thib ob mas ua daim qhov chaw koj nyob na, qhov chaw koj nyob ntawm koj nyob lub koom ti los yog tias ntawm koj lub tuam txhab los yog qhov chaw koj nyob, seb koj ua ntawm, seb koj nyob ntawm, piv txwv tias nej nyob ntawm cov koom ti ces nej nyob tsawg lub hlis ces nej yuav mus ua ib daim ntawv nyob na yom. Lus Hmoob tias ntawv nyob, ho ntawv Cab Tsib tias daim ntawv tạm vắng na yom, tạm vắng là tạm trú no yom. Ces koj yuav mus ua daim ntawv thiab no, daim thib ob na. Piv txwv tias ntawm qhov chaw kuv nyob ces kuv mus ua daim giấy tạm vắng là tạm trú ntawd mus thov tim công an na. Ces nej yuav tau mus thov li ntawd thiab li ntawd na, mus thov tim công an tid tag mas nqa pem công an los ntaus zaum pem ủy ban nhân dân na yom, ủy ban nhân dân xã los yog tias ủy ban phường na yom, ủy ban nhân dân phường na yom. Ces nej los mus ntaus zaum pem koj tag, huv tib si lawv tso cai rau nej los mus huv tib si mas ua ob daim ntawd na. Ho daim thib peb mas nej ua ib daim ntawv hais tias mus kev no na yom. Daim ntawv hais tias mus kev no mas piv txwv tias koj nyob rau lub xeev A no es koj yuav mus rau lub xeev B no, es koj yuav mus rau txoj kev no rau txoj kev no, seb mus pes tsawg hnub pes tsawg lub sij hawm, daim ntawv no na. Es koj mus seb koj mus tsheb loj, koj mus tsheb loj los yog koj mus tsheb maiv los yog koj mus tsheb dab tsi na, daim thib peb na. Ces daim no, ces koj daim no, ces koj kuj muaj coj mus ntaus thwj los yog hais tias ntaus zaum liab ploog rau tim tej hlob los yog tsoom fwv nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj ces hais tias tim tej xav los yog tias tej phường no na yom. Ces koj kuj muab coj mus ntaus zaum rau tim, thov tau kev tso cai tim lawv cov hlob tim koj huv tib si mas koj thiaj li yuav los mus tau na. Daim thib peb mas yog li ntawd. Ho daim thib plaub na yom, daim thib plaub mas yog daim tseem ceeb tshaj plaws na yom. Daim thib plaub no ces txawm tias koj yog ib tug neeg tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, koj nyob rau ntawm ib lub teb chaws uas tsis muaj cov kab mob koj tsis kav, koj yuav tau mus kuaj rau puag tom tej tsev tshuaj loj na, tej tsev tshuaj loj na, piv xws li ntawm qhov chaw uas kuv yuav los mus tsev, nej pom kuv thaij thaij video nyob rau tsev kawm los yog tias ntawm kuv lub teb chaws, ntawm kuv lub tsev kawm nyob ntawd peb sib mus noj nas noj noog noj ntses li ntawd na, uas qhov nej pom kuv tau thaij ntawd na yom. Ces kuv kuj tau mus kuaj rau puag tom lub hav tsev kho mob na yom, tsev kho mob uas loj tshaj plaws nyob rau hauv lub xeev Thái Nguyên na yom, hais tias lub bệnh viện trung ương no yom, puag tom bệnh viện trung ương tom tỉnh ko no yom. Ces kuv tau mus kuaj tom koj los huv tib si. Daim no mas xws li lawv hais lus Nyab Laj mas hais tias PCR no na yom, PCR mas cov no tes twb yog cov uas kim tshaj plaws, yog koj mus ib leeg tes 800 txog 1 lab li mas lawv thiaj kam ua, ho yog koj mus tsib leeg li ntawd ces txog li 300 los yog hais tias plaub tsib puas, ho ob leeg ces txog nws 400 tawm li ntawd xwb li na yom. Tab sis thaum lub sij hawm kuv mus ntawd ces peb kuj mus coob kawg nkaus, peb mus tsib leeg li ntawd ces peb kuj mus thov thov lawv thiab ces peb kuj tag li xws li tias ib leeg 300 tawm ntau li xwb, ho yog tias koj mus ib leeg ces yeej txog tias 800 los tias txog 1 lab li ntawd li na yom. Ces nws ho yog kim tshaj plaws. Daim thib plaub ces koj tau ua daim ntawv na yom, ua daim ntawv thib plaub koj mus kuaj tom kab mob seb koj muaj mob los tsis muaj mob, koj muab koj cov roj ntsha yuav los mus ua li ntawd seb koj muaj mob tsis muaj mob mas lawv ntaus thwj liab ploog li ntawd rau ntawm koj daim ntawv ntawm koj mas koj mam li nqa taug kev nrog li cov uas peb yam uas kuv hais ntawd los mus na yom, mas koj thiaj li los mus tau na. Ho yog tias koj tsis mus ua daim kuaj tom kab mob uas PCR ntawd na yom, ces koj yuav los mus tsis tau na. Qhov no ces kuv tsis sau ntaub sau ntawv, kuv tso ib daim duab li no xwb, kuv tham li no tej zaum nej yuav tsis nkag siab zoo, tiam sis yog nej xav paub thiab nej xav ua, xav los mus tsev, xav los mus vaj mus tsev tiag tiag, nej yuav xav paub yog ntaub ntawv zoo li cas no ces nej mam sau ntawv los yog tias tuaj sau kuv tus Facebook los kuv mam qhia nej ua tib si. Qhov no ces kuv lam muab coj tsham saum no qhia rau peb tsoom kwv tij peb nyuam sawv daws cov nyob rau toj siab hais tias tej zaum tej tug tsis muaj kev kawm ntaub kawm ntawv siab no yom, ces nws yuav xav tias ua cas tus kab mob no khuam ntab khuam ntuv no peb tuaj mus nyob zoo li cov neeg nyob tuj li no, es ua cas peb mus tsis tau tsev, es yuav cas peb mus tsis tau tsev mas nws kuj yog qhov tias txhawj thiab nyuaj siab thiab nyiaj txiag siv tag ntau lawm ib puas tsav yam huv tib si mus ua rau yus kuj nyuaj siab ntau na yom. Ces kuv thiaj ua qhov video no tuaj tso rau saum huab saum cua no rau peb kwv tij Hmoob tias nej ua cov ntaub ntawv txhua txhua li no tes nej có thể yuav los mus tau tsev huv tib si. Tiam sis nej los mus qhov twg tes nej yuav tau los mus raws li txoj kev txoj cai uas ntawm tsoom fwv los tias cov hlob tso cai li ntawd mas nej thiaj los mus tau no na yom. Ces xws li cov ntaub ntawv kuv ua ntawm kuv tus kheej los mus ces kuv kuj ua xws li no xwb, tiam sis kuv los mus txog rau qhov twg ces lawv tias kom koj mus, hais lus Nyab Laj no yom, hais tias khai báo y tế no na yom. Ces koj mus txog rau lub xeev twg ces koj yeej khai txhua nrho na, khai txhua nrho thiab lawv ua li cas koj ua li ntawd xwb, ces koj ua raws nraim lawv cov ntawd, txog qhov twg lawv thaiv kab mob qhov twg koj ua qhov ntawd los li ntawd los li ntawd. Ces lawv puav leej pub koj los na, yog tias koj muaj cov ntaub ntawv txhua nrho xws li kuv hais tas los na yom. Ces kuv los mus txog ntua rau puag teb chaws Mus Tsau na yom, teb chaws Mus Tsau uas xeev Xeeb Las na yom, ces kuv tseem rov qab los mus kuaj ib teg puag nram koj thiab. Kuaj daim, kuaj cov kab mob no mas nws muaj ob yam kuaj na yom. Kuaj thawv plaub thaum tas kuv hais mas nws yog yam kis na, ho los txog rau xeev Xeeb Las ces kuaj yam tsis kis, lawv hais tias teb nyeej no na yom, lawv tias ua nrawm no yom, kuaj nrawm no yom. Ces nws kuj hais tias muaj qhov sij hawm uas lawv pub koj nqa daim ntawv ntawd taug kev mas nws tias muaj 24 lub sij hawm xwb, mas piv txwv tias lawv tso cai rau ib hnub rau koj xwb, ho yog daim kuv ua puas tom tsev kawm hais tias PCR xws li tias 400 txog 800 lab ntawd ces nws muaj li tias 72 lub sij hawm no na yom, nyob rau ntawm tej lub xeev na yom, ho thiab tag nrho txhua txhua lub xeev ces nws yeej tias muaj txog 48 lub sij hawm na, 48 lub sij hawm ntawd ces xws li hais tias koj twb nqa tau daim ntawv ntawd mus tau peb hnub no yom. Peb hnub ces koj mus txog rau qhov twg ces lawv thaiv kab mob ces lawv puav leej pub koj los mus huv tib si yog koj muab cov ntaub ntawv txhua txhua li no na yom. Yog li no lub sij hawm lawv kuj tsis txaus thiab, kuv los muab tham no rau saum no ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, nej cov tuaj mus ua laj ua luam deb los tias nej cov tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv deb, nej tseem nyuaj siab tsis tau paub kev yuav los mus tsev yuav ua li cas yus thiaj los mus txog vaj txog tsev es nej ho mus ua ntaub ua ntawv zoo li no kom nej ho los mus txog vaj txog tsev thiab nej ho los mus saib tau nej tus txij nkawm los tias nej mus saib tau nej tus hlub yog tias nej rov qab los mus vaj mus tsev li ub li no na yom, kom nej thiaj tsis nyuaj siab thiab nej tsis tag nyiaj txiag ntau rau ntawm qhov chaw nej nyob ntawd thiab na yom. Ces lub sij hawm lawv tsis txaus thiab no yom, ces kuv los tham no tus phooj ywg twg yog nej tsis nkag siab no ces ho sau ntaub sau ntawv rau hauv es kuv mam los qhia dua thiab. Ces ua tej no ces nws yeej tag nyiaj ntau tsawg tsawv thiab, tab sis yog tias koj muaj lub dej siab tias koj yuav xav tias koj yuav los mus li ntawd lawm no ces koj kav tsij rau siab ua li ntawd xwb. Ces xws li tias tej tsoom fwv los tias tej hlob, tej koom an na yom, lawv nyob ntawm tej kev ces lawv kuj kiểm tra koj tej giấy tờ li ntawd tas los mus xwb ces lawv kuj cia koj los mus tsev thiab li ntawd na yom. Ces lub sij hawm lawv tsis txaus thiab, kuv lam muab tham no ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, yog nej pom tau zoo tias zoo thiab no ces nej ho pab subscribe thiab pab txhawb nqa kuv thiab, ua tsaug ntau. Muaj dab tsi kuv mam li los tham dua nyob rau tom qab, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws.